Bien, Ángel. Vamos, cariño, vamos. ¡Ánimo! Una buena salida, ¿eh? Nevando a tope. Madre mía. ¡Servicio de limpieza!